Chikla, Chik, Chikla, Chik, Chik, Chikla, Chik, Chikla,
Tapuk kama perminggota masuk mahita marede mahita. Mahita jongjong. Marhite-hite guarni de bata ama, doh guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh guarni tondi parbadia, na tumo palangit doh tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ali di bata asini roham di persitongan ni Joromi. Suman tu guarmu do baritam ali di bata ro di ujung ni tanoon. Gok hati goran do siamun mi. Timbul do Jehovah, jala pujion situtudo di bagasan hutan ni debatata, di atas dolo habadion nai. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata jala amanami. Sai togu-togu jala rajai marohanami. Marhite-hite tondimi. Asa olo hami manangihon dohot manjalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami. Asalam imbaru jala lambadia rohanami. Sayurupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu. Tuhan Yesus Kristus.
Asa jo panghami hanguluan saliling ni lelengna. Amin. Marende hita. Iman atas surat di buku ni Parjamita bidu 12 ayat 10. Pangaripunan ni sudi poda naung itabigi odo. Habiari debata. Jalaradoti akatonana. Ai ido inana singotoni ganup jolma. Ido sahakna. Atong rap mangidogo kumahita sian Tuhan debata mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata. Sai pargogo imahami, mangulahon nahobar tu patimi. Amin. Marende hita.
poti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami inda di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak nadagolon. Marhite-hite anak haulongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mengarsakun dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai. Aso nang ganggu rohanami di asin ni roham. Alai asalam hot rohanami marhapur syaun. Lau manggotapon nasa dosa do roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringat Tuhan diusa. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuaho. Hamu akan aluja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu maagwaku tuhamu. Guruhon hamu masian ahu. Aina lambut doahu jalana serik maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambut doa ugaku. Jalan yang dohot nahu papor saton. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Markorma punguan kor ina Jeriko.
Tangion mahatani debata, turpu epistel di minggu tasadarion, latar surat di Matius bidu 10 tolu, mamuka san ayat sada, rodi ayat sia. Dina sadari ruar ma Yesus sian bagasi, lahu hundul tu pasir ni tau. Jadi dipanaiki bana masada parau laho hudutusi jala sude natoropi jokjong do di pasiri. Dungi gudang ma dihataon tu nasida, dipakai upama, ninnama. Laho tu balian do sahalak panabur, lahu manabur. Jadi dina manaburi ibana, adong maboni deba nama mintik tu dalan. Dungi Roma akapidong mamarguti. Alai anggona deba, tu tano na batuon do madabu. Dina susadia hapal tano, jala tibu ma tubu, dibahen na sobagas tano disi. Alai dina lam tibo mataniari, rahar ma, gabi mate ala nasorot. Anggona deba, tu parsiupiat do madabu, laus tubu do akka sihupii, gabe dipisati ma emei. Alai na deba nari, tutano na dengkani do manabu. Gabe saut mapabue, 100 lopit do na deba. Ono 10 lopit do na deba, jala 30 lopit do na deba. Hamu akan amar pinggol lo mumai, ido saatna. Mertua do akan atu mangion hatan debata, jala naupiopsa. Amin. Markorma punguan ina Kamis, sidungian nong dilanjut toma, paduan suara El Sadai usu.
Shalom Mamang Inang. Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semuanya. Minggu Papitu Paonopon, Dung Trinitatis, HKBP Immanuel, Resort Immanuel, tanggal 16 Juli 2023. Topik minggu, Pangaramotion di debata tu bangso na pinilitna. Na perjolo titing nama ragam. Ucapan salam. Perhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, pasahaton, selamat hari Minggu tu sudah ruas ni huria, nama dohoti permingguan sadarion. Jala aka tamuye nami naro sadarion, odope parjolo sahali marminggu di garejaon, upasahat hami mahata parhorasan, sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita marhite perminggota sadarion. Dapat duahon, ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Hami parhalado Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, pasahaton. Selamat ulang tahun, hatu tubuh dohot ulang tahun persaripeon, turuas nama ulang tahun, di minggu patoluhon di bulan Juli 2023. Sadileon debatama gajang ni umur, hahipason.akalas niroha. Hatani debata tu nama ulang tahun. Sai parohai ma hami mamilangi aka ari-ari nami asadapotan rohana bisuk hami. Psalmen 90 ayat 12. Aka guar-guar nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan poima amanginang tajaha songon natar surat di titing ta sadarion. Na patuluhon, nanaing majalo pamasu-masu parbagason. Titing parjolo dohot paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma calon panguli. Franz Welfit Hutajulu, anak ni amata situa Japirman Hutajulu, tubuh ni inata marisi borusi mare-mare nahinan, sian jalan Sewampu Baru nomor 15B, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel, dohot calon oroan. Epa Rosalina Siagian Boruni Amata Arifin Bahtiar. Siagian tubuni inata Nurlina Borsi Hombing sian jalan Simare nomor 43 Medan. Huria HGKPI Babura 2 Resort Babura 2 Resort Medan Baru. Sakap pamasu-masuan ima di hari Kamis tanggal 20 Juli 2023 maringanan di HKBP Immanuel Resort Immanuel Jalan Sebrantas nomor 42 Medan. Masuk pukul 10 WIB. Napapato namanginang ruas namonding. Nah di hari Rabu tanggal 12 Juli 2023 nang salpu nunga jemolo maru jengolu sada ruas ama Marlon Pandiangan tutup umur 67 tahun sian jalan Sebah Kapuran nomor 19 ruas Wek Jordan. Tatangnya kon ma asa tumibu tarapul sudi keluarga nani tinggal honna laos borhak dohita anon dung sipul permingguan arian patu paut tado pangapulion tu yan nakon ni nani tinggal honna sida. Palimahon tamu ni huria. Sadarion rak marminggu dohita di permingguan arian pukul 10.15 dohot tamu ni huria narosian paduan suara El Sadai Universitas Sumatera Utara jala patu begehon ende nungata begen aking ede puji-pujian sian nasida marhitekor tatangnya kon mana sida asa tulus sakap nasida mengikuti festival kor di Jepang. Paunopon papungu pelean. Sadarion papungu pelean tujolo paduahon 2A, 2B hita tu haperluan ni kantor pusat dohot kas huria. Paduahon tu hari Minggu 16 Juli 2023 nanang ro papungu pelean tujolo 2A, 2B dohita tu haperluan kantor pusat namar boho. Papituhon pertamiangan wek. Pertamiangan wek tu hari Rabu dohot Kamis tanggal 19 sampai 20 Juli 2023 masohot ma pertamiangata
Pertamiangan di Patupa Muse di tanggal 26 Juli, 27 Juli 2023, Nanaing Ro. Pawaluhon, Pasiahon, Pasapuluhon, Tajahabema Amanginang, Nadong di Wartata, Pasapulu Sada, Parya Panitia Pesta Profesionalisme Penataan Layanan tahun 2023. Rapat Panitia, rapat rutin di Panitia Pesta Tahun Profesionalisme Penata Layanan dilaksanakan pada setiap minggu, masuk pukul 19 WIB bertempat di ruang konsistori gereja. Paduahon, Parehian Parapuan HKBP Immanuel. Kegiatan Parehian Parapuan HKBP Immanuel dilaksanakan dalam berbagai bentuk kegiatan perlombaan dan pertandingan, yakni kegiatan perlombaan rohani dan kegiatan gotong royong, kebersihan gereja yang dilaksanakan selama bulan Juli sampai dengan Agustus tahun 2023. Akar ragam ni kegiatan Boima, Taida Songona Adong di Lampiran di titik ta Sadarion. Ketiga, Bajar Wek. Bajar pada minggu ini dilaksanakan oleh Wek Getsemane di teras gereja kita. Untuk itu mari Bapak Ibu Saudara-saudari agar dapat mendukung kegiatan Bajar dalam rangka keperluan kegiatan pesta gereja kita tersebut untuk dapat dan daftar penerimaan hasil Bajar dari masing-masing Wek dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita. Papaton second list dari Wek. Pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar week yang sudah menyetor take-in list-nya yang telah diterima sampai dengan tanggal 14 Juli 2023. Dewan Koinonia nomor 12, seksi sekolah minggu, di hari Sabtu tanggal 15 Juli 2023, dengan merdalan kegiatan nani dohotan ni guru sekolah minggu di Huriatan Hari Patupa Distrik HKBP 10 Medan kegiatan training di trainers TOT di guru sekolah minggu distrik 10 Medan Aceh, maringanan di HKBP Teladan Resort Medan 1 Teladan. Seksi lansia, di hari Selasa tanggal 18 Juli 2023 di Patupa Seksi Lansia Lodo PHD, pertamiangan lansia masuk pukul 10 WIB, maringanan di konsistori gereja di gereja Domutusi Asaryama Ruas Naung Lansia Sian Ganwek Madohoti Ulaune. Tu akasitua moladong akalansia nadong di wegna asa tahara manasida asa rona sida mar PHD lansia. 13 Dewan Marturia Boy Mata Jahabia Manginang. 14 juga kita baca sendiri. 15 sumbangan di Jalo Huriata do sumbangan bunga altar sian keluarga Richard Parulian ST, Rini Melda Boru Saragi ST, sian Jalan Sekapuas nomor 23, C, Ruas Bethesda. Songon natai dan wayang di altar di gereja taon. Tuhatama nama ngalehon hahi pason jala menebai aka pasu-pasu di keluarga nasida. 16 bisa kita baca sendiri ya Manginang. 17 Ruas naop name di rumah sakit dohot na pemulihan di Tongani Bagas. Parjolo Nurlia Boru Silaban, Betania, opname di rumah sakit Aven. 18 pemakaian GSM dan gereja Boima Tajahabia Manginang. Kedua, Angkar Mawi 2, titing perhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transistoris. Boima Taida Songona Adong di lampiran parhepengon ni Huriata di minggu sadarion jala moleate mahu pasahat hami tu akar ruas naung mangalehon pelian bulanan tahunan pelian persepuluhan hamolateon tu Huriata saya ditabai tu hatama nasa pasu-pasu tu hamu ruas amanami dohot inanami songoni mati tikta di bagasan sadarion moleate mari tu hata. Shalom. Tapasaha mapeliata laus marende mahita.
mahita. Mau lihat di sobahon rohanami tu adopanmu Tuhan. Nama ngaramoti, jalan nama masu-masu hami, nama ngalehon gugo, jalan apa si kopon ngulu nami si gano pari. Terbaik kami marhahi pason, marlas ni roha. Jalan ditugu-tugu hodo hami tu bagas joromon. Laho marsaur tu hatami. Mamuji ho Tuhan. Padok mau lihat di sudi dengan di basam. Jalan aing tangi honon nami mahatam. Ukak maroha pikiran nami. Asa terpasiat tami hatami. Jala buihu golom hami. Jala uparangi ho kami. Ganup ari nani lehomi. Sesa sudi dosa nami. Asi maroham. Sai patau mahami. Dengan jalan jalo basa-basami. Di jolomi nang ditongani pertibion. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amanginang. Hatani tu hatta dihita. Imasian pesalmen 65. Ayat sada sahatu sia. Ujaha dihita. Jala tapai huti hukma. Di bagasan rohatta. Songonomma didok. Puji-pujian tu dewata. Ede sian si David. Ikon nalom niroha dihodo puji-pujian ale dewata di Sion. Jala gararodo tuho baga-baga. Ale sitangi hotangiang tuho doro nasa sibuk. Gumogodo akka alu-alu di hajahaton asa ahu. Saihoma manesa akka pangalau Sion nami. Mertua mahalak na pinilimi. Jala na niloasmi dumonok. Mangingaton akka alamanmi. Sai pasabam marohami. Rohanami. Binahenni dengan nibasamu. Jorom na badiai. Tung nasokal do pangalusim. Tuhami di bagasan hati goran, ali dewata ni hatuaon nami. Haposan ni saluhut, ujung ni tano odohot laut, akka nadawi. Hodo si paojak akka dolok, marhite-hite gogomi, marhohos hagogoon. Hodo si paso hasak di akka laut, hasak niaka galubang nai, dohot oga-oga niaka bangso. Jadi mabiar ma akka partopi laut, maradopon tadda akka nabinahemi, marulupolo ma dibahen ho, akka paramulan di habisaran, dohot hasudutan, ido sahandak. Hurian itu hatta, topik minggu sadarion, ima pangaramotion di dewata tu bangso na pinilitna. Bahasa Indonesia didok pemeliharaan Allah bagi umatnya. Di togihon hatan itu hatta dohita taringot tu pangaramotion di dewata. Diaka bangso na pinilitna akan porsea. Akana posona diramoti do na hinaholongan ni rohana ido na ing dohononna. Boido tahilalahon atau pengalaman iman di bagasan hita ganup marsada-sada. Tahilala do diramoti Tuhani hita secara pribadi. Ditongani keluarga ama ina dohot yanakon. Diramoti Tuhan hita di aka ulauta. Nang di hahipason di daging. Nang di parngoluon siganu pari. Diramoti Tuhan doh aka yanakon. Na dilehon Tuhan itu hita. Tahilala do idang ala ni gugutta. Dang ala ni malotta. Dang ala ni artata. Alai tahaporseai do
diramoti Tuhan ido hita saliling di perdalanan ni ngolutta imana ido na akana porsiai diramoti Tuhan dewata. Na madok si David dison nalom niroha atau kebahagiaan, pengakuan akan pemeliharaan Tuhan. Sepanjang kita dari rahim, lahir, bertumbuh hingga berkeluarga, hingga usia kita yang kita capai pada saat ini. Kalau kita orang pilihan Tuhan atau umat Tuhan, pasti kita mengakui dan mempercayai Tuhan memelihara kita dengan sempurna. Nang pegodang tahilala akka rintangan manang parsorion di parsoriot tai manang parmarani tawoto do diramoti Tuhan ido hita gabubui hita tolhas tungolu naberiku nah manang marlas niroha manang marsonang-sonang kita tahamolete hodjala tahilala do diramoti Tuhan ido hita ima pengakuan yakana persea namar sobba jala akka bangsoni dewata nuaing taidama songo dia do pangaramotion pemeliharaan di dewata na dihatahon manang na diakui parpesal menon hinorhon ni na ditada ibana manang na diakui ibana pemeliharaan manang pangaramotion di dewata gabe tubuh madi rohana kebahagiaan mamuji-muji dewata otomatis haruar sendiri kebahagiaan ini sarupa doi dohot hita molo berhasil manang dapat nilai terbaik kebahagiaan ini otomatis menyala-nyala dalam diri kita mungkin 1 hari 2 hari atau 1 bulan ya dohu hilala somoni yang sudah lama ku nanti-nanti puluhan tahun tapi suatu saat ku dapatkan itu kebahagiaan otomatis di hatiku terasa 1 bulan. Ima, saya tong lasroha. Bahasa saya lasroha karena ada jawaban Tuhan akan yang kita nantikan. Alani alas niroha manang kebahagiaan ni parpesal menon ahado. Ido ibana pangaramotion di dewata. Yang manakah perlindungan Tuhan yang dia rasakan. Nakinu ngabui rata pakulingi rohatta manang pikiratta secara pribadi. Yang mana perlindungan Tuhan. Penjagaan pemeliharaan Tuhan. Yang boleh kita akui dan kita rasakan. Dan menjadi kebahagiaan bagi kita setiap hari. Atau mungkin setiap hari yang kita rasakan hanya beban pikiran. Manang si taonon, manang nadok, manang si capayon do. Nah menggeluti dalam pikirata. Sehingga kita tidak sempat berbahagia. Daksanga marlas niroha. Jaladang sangat sehat. Gak bisa marsahit di pikiran, marsahit nang di pamatan. Alani padok dokku. Na adong solot di hati-hati ima beban kehidupan yang mau kita capai manang yang sedang terjadi. Alani di situasi na songonido na yang dohonon na tuhita asabui hita berbahagia akan pinili ni dewata ima bahwa semata-mata tidak perlu takut bahwa Tuhan memelihara kita. Tang pola biar kita di sini. Jagaon na dohita manang marmara, manang na marsitahonon, manang na dia penana tapi kiri, tampola mabiar hita di sini. Didok di hatani dewata Allah yang memelihara kita. Diramoti Tuhan dewata. Mana diakuhon parpesalmon di na diramoti dewata ibana dison. Na perjulo jala dihorhon ni pangaramotion di dewata dipuji ibana dewata. Na parjulo ima dipuji ibana dewata ala pabahenan di dewata di nguluna. Ala pabahenan di dewata di nguluna. Akadia mai tarlumobi
ditangihon dewata tangyangna. Jala di hati dakon ibana do, ditangihon Tuhan do tangyaku. Songoni do hamu kan, molo nga tercapai, ahana di rohamu, ditangihon Tuhan do tangyaku. Jala sau do nahu parsitai, inna. Jala ido nang dido ibana. Dewata do si tangihon tangyang, ninna. Mungkin molo mengalu-alu hita tudongan, boido paula dang dibege, atau dang diparrohahon, atau mungkin tidak dipikirkan sama sekali apa yang kita bicarakan kepada orang lain. Molo, nah memang nah biasa ibana mendengar keluh kesah orang lain mungkin didengar. Alai molo dang biasa ibana mendengar, melihat kesukaran orang lain mungkin tidak peduli. Tersongoni Pak. Alai na jelas jolmai maul do Jepang molo tahatahon alu-aluta manang panggiduan. Apalagi kita terjepit manang terhapit. Dan mungkin Paulus so dibege manang ya menangislah kau di situ. Indah contoh kan. Nah itulah manusia. Manusia itu susah susah mendengar atau mungkin tidak peduli, apalagi nuaingon. Nunga digiring manusia tidak peduli lagi. Temannya duduk, temannya bicara, atau kehidupan orang lain sudah digiring kita ke sana. Lama-lama tidak peduli dengan dirinya sendiri, kan gitu. Allah adong pemakaian ni media sosial tai dang boita kendalihon. Kita bisa kita kendalikan dan kita menjadi dikendalikan dan kita tidak dan kita dikuasai. Ada roh-roh yang mau menerap jiwa, pikiran manusia di zaman ini. Yang pertama dia menjauh dari Tuhan, tidak merasakan kepedulian Tuhan, Tuhan jaga dan tidak merasakan Tuhan memelihara dia dan menyertai. Alani didok disungguli kita di bagasatikion dewata mangaramoti. Asa molo halat nama kilala dewata mangaramoti ibana song sidau tomma mamuji-muji dewata jala berbahagia. Ido ibana nalom ni rohaku. Artinya sampai ke dalaman hatinya dia mengenal bahwa pertolongan Tuhan yang mendengar imanakin itangihot Tuhan itu tangyaku. Jadi kebahagiaannya itu terus. Dan unggodang nakin haporsuhoni laho menggugai manegai dohot husip-pusip ni hasianganon doho akana masai laho mengendalikan doho menggugai rohana. Allah imanakin akana pinilit orang yang percaya ya. Orang yang dikasihi Tuhan itu maksudnya. Orang yang dekat kepada Tuhan. Dia merasakan bahwa Tuhan melindungi jala mangaramoti ibana. Ido. Alani naing bilang-bilang ngata jala tasadari, jala tahilalahon, jala unang terbawa hita terkikis bahwa Tuhan itu tidak tidur. Tidak tidur. Unang terkikis kita Tuhan itu di bawah zaman ini kita harus mengingat Tuhan itu tetap menjaga, melindungi dan mendengarkan doa kita. Yang menjawab doa kita. Napa sauton tangyakta jalan apa tu pahoni marhite hago gumogo do dewata laho patu pahon jala pasauton dohot manangihon tangyakta. Nakin ngahudok molo jolma mungkin tidak peduli. Alai porsia do hita na jonok tu dewata hanya dia jawaban doa kita. Bahkan di dok Tuhan itu sejauh doa. Sejauh dalam ucapan-ucapan. Manang sejauh akka tangyangta. Ima pengakuan ni parpesal menon. Bahwa dewata masih memelihara hidupnya sampai saat dia setiap apapun sukacita atau mungkin ada penderitaan yang dihadapi. Alai Tuhani napatu pahoni manangihon tangyangna. Memang dak sudi tangyakta di tangihon. Ala nunga di boto dewata, dia nanu menggan si patu pahon datu hita. Sudah. Pasti mungkin sampai mati pun kita tidak terjadi apa yang kita minta. Karena sudah inilah yang terbaik untukmu. Ninda. Omma nanu menggang belum. Ngainda Tuhan itu hita. Jalani mai. Wasa saya songono na terus. Kenapa?
Padahal Tuhan ini jonok, Tuhan ini maha kuasa. Tuhan ini mendengar doa inna muse kan. Tuhan ini holong rohana tu akan nabi nilitna inna muse. Alai buasa tang yakon. Dak sudi tang yakta ditangi hot Tuhan ini. Alai di pasaut nadu menggan tuhita. Ido. Om mangolum, inilah hidupmu. Bahwa itulah yang terbaik untukmu. Kita hanya berjuang, berusaha, berpikir, bekerja. Tapi bukan berarti kita tidur. Tidak. Alai tong do hita berjuang tungguluon. Ai dilehot debatado tu hita mangula. Jala dilehot debatado tu hita berjuang. Jala dilehot debatado tu hita habisuhon. Jala pola do idokot tu hita martangiang ho. Tangiang do gugu, satu ngani tangiang do mangula. Martangiang do baru mangula. Ido. Sabil mangula martangiang dungi Roma hasilna mangihu masudi. Lului debata dinasa ngulumi. Ima nasolot jala nalom atau kebahagiaan daripada parpesalmen dison. Bahwa ditangihon hola debatado nama nangihon tangyangna. Adong dope buasa ido dipuji ibana debata jala diboto ibana diramoti debata. Naubal gasiani ima debata manesa dosa. Ido debata manesa dosana. On ditadda ibana dosana. Jala ditopoti. Hita manadda dosatta molongarodo si taonon. Molongatorus rosi taonon ita do ma Tuhan. Ahado dosaku. Ipedak tatadda dope. Ay suku-sukud dope kan? Suku-sukud dope. Berarti dang ditadda dope dosana. Jala dang diparhatopot dope dosana. Jadi banyak kali kita tidak mengenal kelakuan kita yang buruk sebenarnya. Dosa-dosa kita. Kita selalu merasa benar. Itu sering terjadi. Dan kita merasa selalu banyak berbuat. Padahal belum kan itu. Di hamaletehon jala saha do itu rohana. Mau lihat ya ma Tuhan. Adong go PHP namanesa dosaku. Molojol makan mangasangi do. Dangulo iba namanesa dosa di donganda. Nang petang yang na, saya sama dosa nami songon panesa ni. Nami di dosa ni dongan, namar dosa. Anggo hatai, ala na diajar honi do rakyat ala tangyangi doi. Anggo praktek na, malhiak kan, manesa dosa ni dongan. Apalagi di bain hacik roha, terdohok doi ba rudut mengadupi kan itu. Alai ditadda ibadah do holat dewatado, memang pengampun murah hati bersabar. Di pangalahot tanah umurangi. Ay holan holong na do balgasian rimasna. Mulu hita rimas tau balgasian. Holong ta. Idorate. Mula dong dison. Balga holong na siya rimasna. Berarti. Bangga hebat ya teh. Berarti ibana parhata ni dewata. Jala mangulu di bagasan hata ni dewata. Alai diakuhon parpesal menodo. Dewatado si sesa dosa. Alani mau liate. Tuhan masih mengampuni dosa-dosanya. Karena tahu memang di agama yang mereka jalani saat itu orang yang mengalami orang yang tidak diampuni dosanya yaitu akan terbuang. Akan terbuang menerima segala kutuk. Itulah saat itu. Molo kita memang bahwa do mungkin molo alani sudah dosa kekurangan kita mengalami kutuk dan derita. Alai memang terjadi saat itu kalau berdosa mereka akan dibuang dan tidak layak. Ada cara-cara minta pengampunan supaya mereka diampuni dalam tradisi keagamaan ni nasida manang ibadah-ibadah di bagah joro. Jala alani dosa dai dang boy layak menghadap Tuhan. Alai alani madok mauliate jala di halason ibadah pangaramotion di dewatadui kalau dia diampuni dosa-dosanya. Dosa kita terlalu banyak. Pagoda kudo dosa tak. Jala godang situ tuh ausura sude aik gabe tinta. Ausura sude aik gabe tinta. Jala sude bulung-bulung gabe harotas. Jala sude rating-rating gabe pulpen. Dang tuk dopei manuraton. Godang di dosa tak. Dangtuk karena dosa kita terlalu banyak. Sekiranya air laut menjadi tinta, daun-daun menjadi kertas, dan ranting-ranting jadi pulpen untuk menulis dosa-dosa kita.
belum cukup untuk menuliskan dosa-dosa kita. Jadi manusia berdosa kita. Ima alasan ni parpesal menon. Holat debatado na bui manesa dosatta. Nakin sementara kita juga susah sekali mengampuni jala manesa dosa. Ape didok ditangyak tai ikut jolo sesaudo dosatta inian asa disesa debata dosatta. Tongdo ikon laksana honot tai. Artina ikon tatopoti do dosatta jala ta tarajumi merdosa do hita alai basa jala holong do Tuhani jala dang di baloson. Mulalani dosa tai ripas do hita. Terjadi doi di zaman Nuh. Alani dosana doh di Sodom doh Gomora. Alani dosana langsung ripas dengan air belerang. Alayang gonuaing dang dope. Alai di hari na parpudi dung rotu hatai ima dina tekina parpudi ripas sematong di hamatia seliling dililing na. Alani kesempatan dopeon jayunang tabay sidalian aiso somate dope audang ajal dope takpola jo husesa dosaku dosam indakan manang didok merdomi tanorarai na halak batahi hape tong daksanga masih sesat dosa dung lau mate kan. Alani setiap saat kita memohon pengampunan dosa dari Tuhan karena Tuhanlah mengampuni kita jala kita peikon ganup tikido masih sesat dosa. Alani molobui kita masih sesat dosa tahamalete homma. Bangsa na pinili di dewata adalah orang yang selalu saling mengampuni. Bukan dang pagalak-galakon mangulah dosa. Manang pagalak-galakon akahacik ni roha. Manang api-api na manurbu hapor siauta. Manang rohata daosia dewata. Alai tahamalete homma disesa Tuhani do dosata. Jalai kosahat do itu rohata tatopoti akka nahurang alani molo tatopoti adong ma hamu baon. Na patuluhon kebahagiaan manang puji-pujian na tu dewata merhite parpesal menon di loas ibana di bagas joro. Saat itu molo narotu bagas joro ada batas-batas. Adong orang kudus ada yang berdosa. Alai para perasaan ni parpesal menon bui ibana menembah Tuhan. Walaupun dia tadi sudah diampuni dosanya, dia bisa menembah Tuhan. Om masih hamala tahunota. Molo di pakulingi Tuhani do pehita ditogu siat jabu. Dihilalahamu do na ditogu-togu Tuhani hamu siat jabu. Romar sobba tu son tu debata. Doh manangi hon hatana. Jala Tuhani ma. Naposona doau innahamu. Naporsia au di bana. Jala Tuhani ma adong dope burju sipak haburjuod diau. Jala adong dope hatan di debata suad diau. Ninna kan tahamalete hoddi imana ni hamalete on ni parpesal menon. Edo banakin parjolo di haholongi debata bangso na pinilikna. Lao sido ibana ma aku berbahagia. Molo ipakulingi Tuhani do piau. Ditogu-togu Tuhani do piau. Boasa di hamaletehon panugu-nuguan di Tuhani. Ala di boto ibana hatani Tuhani dapat dipercaya. Hatani Tuhani marhagugoon. Hatani Tuhani ima hati uron. Napature-ture ngoluna. Memelihara hidupnya. Jala napature-ture pangalahona. Imanakin pasiding dosana. Mengakui dosana. Jala asa mangulu ibana hobartulo moni rohani dewata. Hatani Tuhani untuk menempurnakan hidupnya. Alani mau lihat ma Tuhan. Ditogu-togu hodop yau. Arong gode badang bawas tu parmingguan kan terlumobi ruas ni HKBPAT. Maul doro ibana tu pertanyaan, maul ro tu parpunguan, dang malungun ibana, dang bawas ibana tu hatani dewata. Jaladang dijaha, hatani dewata dijebu. Aladang bawas ibana, aitiki majah kita, disitulah kita rasakan kuasa firman itu. Alai molo tapadaudo manang tapaholang, jaladang tu si rohata, dang boy tahilala. Waso ni hatani Tuhani. Berarti molodang tahawason, jala molodang tajaha, jaladang tahilala, panugun-nugun di Tuhani, berarti dang tadok dope mauliate. Jaladang tahilala hodope pakor honda. Alani ikon hita sendiri do makilalahoni, baru tahamalate hom masonda dok di parpesal menon, nunggari tugu-tugu huang.
ninna marhite hatam. Jala dihilalai bana janji Tuhan dan perkataan Tuhan itu pasti. Janji manusia bisa palsu, tetapi janji Tuhan melalui perkataannya itulah yang bisa saya pegang dan pasti. Alani mau lihat mah di pasahat rohaku. Gudang do akahata na bui tatiop, alai gudang do tong hatai na menyakiti tatiop, alai hata na denggan hata sian hata ni dewata dang tahawason. Alani naing mahita song parpesal menon hawas somak. Baru di hamalatehon jala kebahagiaan nalom ni rohani parpesal menon di do ibana Jehovah do mengatur sudina tino panai. Ibana paujak kodolok, ibana do madok tuaihi omma batas-batasmu inna kan. Di do ibana do madokon asa mangobus alugo dewata do madokoni. Jala dewata do madok matani hari asa besar dohok bonom. Jala dewata do madok sudah terjadi akka nadi bagasan ngoluta songon dahudok nakin nang namasai. Manang dia penamasa di ngoluta od dewata do madokoni. Odo ngolum ninda. Alani lapatanna sudah do ditoruni huaso ni dewata. Dewata do namar mudu hita. Songon Israel sian Mesir tutano kanan di parmudu-mudu dewata. Bornginnai dilehon tiang api, Aryani ileot tiang obun. Jala ditik kidang mangula nasida di pardalanan dilehon do juhud marhitelote. Dilehon do manna, ayadong do kesempatani. Jala songonima mujijak terjadi. Songonima nang dihita di nasonata ulai rodo natahirimi kan gitu. Alai sian nata ulai mungkin dang dapat tira hasil nak. Songon nani dok ni hita mungkin. Ni bain na denggan dang balos nana denggan. Di bain na jahat olodo ro na denggan. Tu hita kan itu. Nah taula alai dang ro hasilna. Dang taula alai sian na asing hasilna. Gitu. Artinya apapun yang kita kerjakan, apapun dalam hidup kita, di bagasan huaso ni dewata. Dang huasotta, dang pikiratta, jala dang gugutta. Alani sudena boy tabereng keajaiban songon edet tanda perjulai tunglongang doroha. Diatur aik, diatur duluk, diatur duhut, segala macam akka natino panai narikot tungoluni jolma si pangano sinumon dohot narikot tungolutta parabiton dohot jabu dohot akayanakon dohot parngoluon on takas di hitung-hitung parpesal meni bahwa dewata mengaturi sudena dengan tunggoluni jolma alani di do ibana ma masayulido akka nabinahin di dewata natinopa di dewata. Dunia ini adalah paru-paru napas kita, kehidupan kita. Itu kan? Kalau kita memiliki paru-paru yang bagus di dalam dunia ini, Tuhan yang memelihara. Karena itu kitalah paru-parunya, kita juga memelihara dunia ini. Supaya bernapas, berjalan, dan tetap kita jalani dengan bahagia dan indah. Allah yang mengatur jala sude portibion, nungadenggan di bait dewata, alani unang tasigai. Menang tasigai ngulutta dirita parsaurata tu dewata ai dilehon dewata do itu hita nang akka duluk tau dohot akka aik dohot sude nah adong dihita asa denggamai ta pelihara memelihara alam ciptaan dan juga hidup kita di hadapan Tuhan. Tuhan yang memelihara tapi kita adalah perwakilan, perpanjangan tangan, lidah, mata, semua tubuh kita. Perpanjangan Tuhan untuk menjaga hidup sekitar dan dunia ini. Alani ima si hamalate honotta pemeliharaan Tuhan. Nah tetap disambungkan itu tuhita. Jala diparwakil hon itu hita. Asa toktong taradoti ngulut tahun. Di paingot hita sadarion, dewatado memang na mangaramoti hita, alai ikon tong do hita, mangaradoti jala mangaramoti, sude narikot na nadenggan di dewata, jala nadenggan
dihita. Alani hamuaka amang inang dohot naposo bulung dison na mangulu dohita di hasianganon di lohot dewata pos maroham Tuhan memelihara kita. Tetapi juga kita harus memelihara hidup kita untuk menunjukkan eksistensi atau derajat kita sebagai manusia yang istimewa atau umat pilihan Tuhan atau yang percaya orang-orang yang dikasihi Tuhan. Songon epistel tai didok seorang petani menjaga tanamannya, demikianlah keluarga menjaga mangaramoti sudi ngoluna ditongani keluarga ianakkon unang terimbas tua kahajahaton na dihasianganon alai Roma ibana tua rupan di dewata. Taha malate hoddo sude na denggan na binahin di dewata tu ngolutta di panopaonna doh di pangaramotionna. Tuhan itu kemarin, sekarang dan selamanya dia tetap bekerja dan tidak tidur dan tetap menjaga dan memelihara kita. Amin. Martangian mahita. Mau lihat tema Tuhan marhite dengan dohot asini roham naing takas hami makilalahon pangaramotiommu jala makamoletehon sudi dengan dibasam dang alani gugu pikiran nami jala dang adong si pangasahonon nami akka naung nilehomi alai nang naung hujalo hami nang ngulu nami tung so pangasaho subui pangasahonon nami sudi na Tuhan dengan diwasam pangaramotiommu jala pasu-pasum dingolu nami siganupari na pasikopo kami alani maka moletehoni mahami jala pujion nami maho jala manorusi ma itu rohanami kebahagiaan nalom ni roha di hami disudi naung denggan di patu paho jala di topaho ngolu nami gudang do Tuhan na masuk tu roha pikiran nami na mabay mago rohana hapor siaon nami nang lasni roha nami nang pangakuhonon nami taringot tu pabahin nami alain waing pakulingi mahami asalam takas sami maka meletehon dohok manada parhatopot sude denggan dibasam sama muji-muji hami madok mauliate jala makilalahon denggan dibasam dinggulu nami Tuhan saya sima roham tugu-tugu mahami pasu-pasu hami dia kaulon nami tongani keluarga pikiran nami lam jonok tuho jala boyhu pakilalahon nami pangaramoti ommi jala dang hurang hami manangaha hape na solot na mengarajai ngulu namion nama baik kami marhinamago alai molot todimi natong mian di bagasa kami saya nama ngulu mahami jala marulu puluk marlas niroha mamuji-muji ho jala dihalunguton hami maho Tuhan dihalunguton to dinami ho di ngulu nami diganu tiki moliate di pasahat rohanami tuho Tuhan di denggan di basam natoktong di parmudu-mudu ho huriam bui hami rak marsaur marhite partangyangan parminggon nami marhite parsobaon nami ditongan di bagas di keluarga nami ganu marsada-sada partodion nami nang rohanami alani lam togu mahami asalam bagas hami laho mangatusi parsauran nami tuho Tuhan songon hatami Tuhan saya si maroham jalo ma pujian nami parsobaon nami sude pamelehonon nami di pakubasion nami ditongani huriami di nama maritahon barita nauli di akka nama melehon ngulu nami nang akka pabahenan nami marhite pelean minggu pelean tahun dohot pelean sumbangan dohot akka pabahenan nami tu pembangunan di huriam nang tu hahehebang ni huriami sude nai pasu-pasu ma Tuhan jala paragugui jala patuk tangan ni ruas ni huriam mangalehon nadumenggan parsobaon nasida tuho Tuhan Tuhan pasu-pasu nasida dina niulana dina pinikiranna songon hatami hodo sitangi hot tangiang jalana mangaramoti nguluna jalana mangalehon jabar hanguluan saliling ni lelengna Tuhan ramoti maruas ni huriam disude pabahenanna parkarejuanna di kantor
di Jabu, pertiga-tigaan, di Parsikolan, nang di akka parkarijua di dia pe datar patu panasida. Padahal manasida siap parmaran asusahan. Tung sikop manasida Tuhan, di ngolu siganupari, patu paummu di nasida. Tuhan, asima roham, saya toktong ramoti, huriami, ramoti nang punguan mahasiswa, di narorap marminggu, hami di tikion sian usu dohok di rencana nasida nanaing dohok festival tu Jepang. Tuhan, saya ramoti suara ni nasida asadenggan lahu mamuji ho jalabui nasida berlomba di bagasan las niroha jala makamunakon perlombaan nasida perdalanan nasida tiur sian ingananon sahat na borhat dohok na mulak dohok disudi kegiatan-kegiatan ini terlaksana dengan Tuhan. Saya tatap ma huriamon, saya toktong ukak marohani sude natar lalap natar pedem naso makalungut toko Tuhan asa unang mago nasida toktong masungguli nasida jala pakai hami gabe ulam manungguli nasida buat kami nang huriam na ulang tahun di bagasan mingguan di tabani umur dan nilai hommu mauliate di pasahat rohanami jala martaba-taba ma pasu-pasum jala lam sehat jala gejang umur nasida jala bui nasida mangulau-laun nasida jala gudang pasu-pasumi di ngulu nasida songoni na ulang tahun pernikahan saya mertua manasida di keluarga nasida rap doho akayanakon na pinalume hommi doho parnguluon na nile hommi asabui nasida sahat rodi na mauli bulung manang saur matua nasida langgeng harmonis jala ringgan di tongani keluarga songon na persea jalan na berhaburjuan Tuhatam. Songoni ma Tuhan ruas ni huriam molo kuwoto hami nasida dia pemulihan dohot na kurang hipas dang boy ro tu bagas joromi sai tanggal masahid sian pamatang ni nasida. Songoni ma Tuhan ruas ni huriam na subui rap hami marsaur tuho alan yakan adao nasida di akang ngoluna manang perkarijuanna dohot molo akka nasotarbain nasida rap dohot marsaur dohot tami Tuhan asiroham ramoti jala pasu-pasu ma nasida dia kana pasaha sumbanganna marhite bunga altar imasian keluarga ni naposom situa purba rap dohot yanakon nasida sai pasu-pasu ma nasida keluarga nai baru asa toktong nasida marlas niroha jala bui mamuji muji ho Tuhan jalal tabah pasu-pasumi nai nasida. Songoni ma ruas ni huriam na berduka na tininggal hon amang padiangan. Tuhan tak terbahin sohabo rohana sida. Alai homa pangapul na sumurung. Saluhut rencana program ni huriami dohot diaka para heon ni ina dohot di bagasan tahun na nilai homot tuhami boy hami menjalankan jala terlaksana dengan jala bui tarukap rohanami, mamelehon gulunami, napatupahon sude pelaksanaan parheheon, dohot tahun, dohot pesta, nanaing si patupan di huriam haka BP Manuel, tupamai di bagasan lasniroha, jala tukma tangan nami, laho patupai di bagasan denggan di basam. Tuhan, pasu-pasu mahami, ruar dohot masuk, marhite ngolunami di tongan di bagas nami, dohot di tongan di bagas joromi, dohot di parnguluan nami siganu pahari. Dikijang saluhut, sesa dosa nami, asiroham, unang ingoti-ingoti, patau mahami majalo dengan di basam, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Maredde hita papungu pelean 525. Mama, mama, mama,
hita sian wek 1 sian wek Jordan ina Kamis asa nondung sidung hita salau tu memberikan penghiburan kepada yang meninggal wek 1 atau wek Jordan. Jalan Sebakapuran ina Kamis seksi Parapuan wek Jordan Molete.
We